Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katon korang dhânyeng jâwâb salam panèka. Lesso, ghi. Napa jhâ' kaulâ ta' napa' satengnga jhâm lèkanan? Nah? Oh, sampèyan 2 jhâm. Ghu ta' pendhânan bân ngonjhâng kalèbunna molaè ghu-lagghu sampè' lem-malem. Èngghi sampèyan dhing bin-makabin, ngènè. Neng 2 jhâm, bu. Sala sanèka kalèbun ghi' èpèntaè terop, tèker, bân samacem. Nèka sala kaonjhângan dhâggi' ghi' bherri'na berkat, napa ta' ghi ta? La pendhânan mon ghun mèran neng 2 jhâm nèka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad ataina Luqmanal hikmata anisykur lillah. Wa may yasykur fa innama yasyuru li nafsi. Wa man kafara fa innallaha ghaniyyun hamid. Engko' la aberri' hikmah dâ' ka Luqman. Apa itu kata hikmahnya? Hendaknya kamu bersyukur kepada Allah. Sabâb orèng sè asokkor dâ' ka Allah, hakikatta manfaatta abâli ka abâ'na dhibi'. Sapa orèng sè mongkèr ka nè'matta Allah, Allah Ta'ala Maha Kaya, Maha Terpuji, tekka ta' èkènga'è bân sè andi' nè'mat. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Para rabu sadhâjâ, kong-langkong sadhâjâ ru-ghuru, para masyayikh sè bâdhân kaulâ ta'zimi, para seppo, tor para tan-tarètan sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Bâdhân kaulâ atas nama Bapa' kalèbun Gilang sakalowarga mator sakalangkong dâ' ka para ajunan sadhâjâ sè ka'dhimma ampon meluangkan waktoèpon kaangghuy memenuhi undangan kami. Walaupun kami tahu para ajunan sadhâjâ bânnya' adhinggallaghi kawâjibhân è dâlemma bâng-sèbâng. Kèng mon mangkèn katon so' pendhânan, ta' iyâ, ta? Pasadhân masè katon pon so' rèdhâ masè katon. Ghi' bâdâ ghulungan, ghi? Hah? Sè kèng-kèng terros dhuli molè, ngoca' bânnya' rè. Para rabu sadhâjâ, bâdhân kaulâ sakalowarga sangat bhunga, sangat pèrak tor jembhâr atas rabuna para ajunan, tor atas kasabbhârânèpon kaangghuy tos-ngantos rabuna kèyaè. Dan kaulâ ta' bisa malessèn pan-ponapan dâ' ka para ajunan, namong adu'a dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samoghâ para ajunan sadhâjâ panèka andi'â kajembhârân jhughân. Ghâ-moghâ andi'â kabhunga'an jhughân. Akadhiyâ bâdhân kaulâ samangkèn sakalowarga bhunga karana èrabhuwin para ajunan sadhâjâ dâlem tasyakkuran atas lahirnya kompoy ana' bâdhân kaulâ sè ampon èparèngè nyama, pasèra nyamana? Muhammad Ali Fikri. Ainul Arifin. Ya. Ainul Arifin. Semoga berkat do'aèpon para ajunan sadhâjâ, nanda Ainul panèka dhâddhiyâ ana' sè sehat, sehat jasmani, tor sehat rohani. Para rabu sadhâjâ, ponapa mè' parlo èsokkorin ana' nèka ta' kita? Ponapa mè' parlo èsalamettè akadhi mangkèn panèka? Para rabu sadhâjâ, ana' panèka menurut, napa nyamana, pamikiran dân kaulâ, la panèka panjhârna nè'mat-nè'mat sè laèn. Panjhârna nè'mat-nè'mat sè kaulâ bân sampèyan èparèngè andi' roma. Bagus, ponapa polè aghâjâ ka'dinto. Kaulâ ajunan sadhâjâ èparèngè andi' kendaraan bagus. Kaulâ bân sampèyan èpaandi' napa kasuksesan, kalabân bâdâna ana', maka kasuksesan panèka para rabu sadhâjâ menjadi langgeng neng è dâlem pèkkèran panèka. Coma nyo'on maaf, dâ' ka sè ghi' ta' andi' ana', ta' ènggi to. Ketika orèng panèka sukses, bahkan tamba sukses, tapè tanpa ada kelahiran ana' otabâna kompoy, la panèka para rabu sadhâjâ sajân atamba pandâ' omor nèka rassana. Ènggi ta? Ngabâssaghi roma bagus, kendaraan ganteng. Pas kèr-mèkkèr pastè marèna. Arèya pas sapa nerrossaghi marèna engko' rè, kowa? Karna tamba pandâ' katon omor nèka, ta' ènggi ta? Mangkana parlo disyukuri. Ngèrèng. Kadhi ponapa ana' panèka bânnè sèttong kakayaan. È nalèkana kaulâ bân sampèyan andi' ana' ganteng, jembhâr ta' jembhâr? Jembhâr ta' jembhâr? È nalèkana kaulâ bân sampèyan andi' ana' ganteng robâna, napa-napa polè sampè' ganteng sola tèngkana. È nalèkana lèbât neng è adâ'na orèng ta' ghârâk jhâlâdhâghân, neng è adâ'na orèng towa ngendhep, neng è adâ'na ghuru hormat, senneng ta' senneng? Tutur katanya jhughân bagus, èpanggil Mat, "Ya, dânna', Mat," ka'dinto. "Dânna', Jong," "Èngghi." Marè èbâghi la pakadâ sapèna, "Ampon, ka'dinto lastarè." Senneng ta' senneng? Senneng ta' senneng? Wah, senneng rabu sadhâjâ. Napa-napa polè èparèngè cerdas. Èparèngè, èpamondhuk ghulu'-ghulu', ghu ta' èlèngè kèdhing kabhâr, enca'an Nur alomba baca kitab kuning ka tingkat satu Jawa Timur. Duh, pèrakka, pèrakka. Ayo kita. Napa-napa polè dhâggi' dhing pon pangomoman ngennèng ompama, ayo kita. Tamba jhem. Napa-napa polè bâdâ pangomoman ngennèng nomer sèttong, enca'an bhâdhi paomro bân rèng towa duwâ'ân. Senneng ta' senneng? Itulah kekayaan, masih sebatas kekayaan, napa-napa polè dhâggi' dhing pon napa dâ' ka akhèrat. Ènca'èpon sala sèttong hadis, "Idza mata ibnu Adama inqata'a amaluhu illa min salasin." È nalèkana kaulâ bân sampèyan ampon pegghâ' omor, maka sadhâjâna menjadi pegghâ'. Kaulâ bân sampèyan ta' bisa nambâi, ta' bisa ngorangè polè. Illa min salasin, angèng tello' masalah. Nomer sèttong, sadaqah jariyah. Sadaqah napa? Sadaqah sè bisa èkala' manfaatta bân orèng samarèna kaulâ bân sampèyan. Tong. Sè nomer duwâ', èlmo sè bisa kennèng kala' manfaatta. Artèna èlmo sè ghi' bisa èsak-asak bân orèng sè odi' samarèna kaulâ bân sampèyan. La sè nomer tello' èngghi panèka ana' sè soleh sè bisa adu'aaghi dâ' ka orèng towa. Para rabu sadhâjâ, kaulâ bân sampèyan sadhâjâ panèka padâ calon. Calon. Calon penduduk kuburan. Sadhâjâ nèka rabu sadhâjâ. Adaptar ta' èdaptar, èngghi ta? Kenceng ta' kenceng, siap ta' siap, mestè lagghu' sè dâ' malem, kaulâ ajunan sadhâjâ bhâkal dhâddhi penduduk. La è nalèkana mella' pas pon bâdâ neng è kobhurân. Pas kaulâ bân sampèyan ta' cokop sango, ollèya ka'emma kaulâ bân sampèyan? Ausaha'a ka'emma? Lu, ghu ta' rèngan pas bâdâ ana' dâteng ka kobhurân, khusus ka rèng towa engko' rèya, pola bânnya' salana dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghâ-moghâ èsapora'a. Pola bâdâ amal sè katarèma, ghâ-moghâ ètèkella. Al-Fatihah, pas maca Yasin, sampè' hatam, marèna èdu'aaghi, "Ya Allah, manabi abdhina ka'dinto ikhlas karna ajunan, Ghustè, Al-Qur'an sè èmaos sareng abdhina bâdâ ghânjhârânna, ta' langkong, Ghustè, padâpa'aghi dâ' ka eppa' dân kaulâ, padâpa'aghi dâ' ka embu' bâdân kaulâ." Para rabu sadhâjâ, Rasulullah adhâbuwâghi, "Sapa-sapa orèng sè maca Al-Qur'an sahorop bhâi, maka jârèya bhâkal ollè sèttong kabhâghusân." Sahorop. Sèttong kabhâghusân bân Allah Subhanahu wa Ta'ala èberri'in pa-opa polè, ètèkel dhâddhi 10. Berarti satu huruf dapat 10 kabhâghusân. Nèka sè adhâbu Rasulullah. Bânnè Yusuf Kalla. Kamma parcajâ kaulâ sampèyan ka Rasulullah bân ka Yusuf Kalla? Napa-napa polè ka Rulla? Tanto aparcajâ'ân dâ' ka Rasulullah. Satu huruf itu 10 kebaikan. Manabi kaulâ ajunan baca alif lam mim, sanapa horop? Tello' horop. Mon tong sèttengnga horop panèka ollè 10, bhâkal ollè 30. Yasin. Sanapa horop? Dhu horop. Oh. Ngèrèng. Bâdâ ana' ngajhi neng attas kobhurân. Nalèkana baca Yasin, dua huruf berarti ada 20 pahala yang napa' ka kaulâ bân sampèyan. Wal Qur'anil Hakim. Sanapa horop? Sanapa ghânjhârân? Ya, dâri bânnya'an la ta' tao mètongè. La, mangkèn sampè' wa ilaihi turja'un. Kakaja'an akhèrat polè para rabu sadhâjâ. Kakaja'an akhèrat. Nèka sè èhosossaghi. Mangkana mon kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ parlo adidik ana' panèka, abiayain ana' panèka, ngalèlo kaulâ bân sampèyan, ta' osa hosossaghi bhunten mon ka ana'. Mon ana' ka rèng towa. Hosos ta' hosos pagghun dâpa'. Sabâb napa sè ètamen ka ana', ka'issa' pajhât tatamennanna orèng towa. Dhâddhi napa sè èlakonè ana', la ka'dinto bhâkal èkollè sareng orèng towa. Kaulâ bân sampèyan bâdâ neng è alam kobhur, ana' asholat. Kaulâ bân sampèyan kèngèng bâgiyân, ana' maos Al-Qur'an. Kaulâ bân sampèyan kèngèng bâgiyân, ana' neng-enneng è pangajiyân. Kaulâ bân sampèyan mèlo bâgiyân. Nga' mangkèn nèka para rabu sadhâjâ, kaulâ bân sampèyan satèya ngantos molaè ghellâ' ka rabuna Al-Mukarram ka'dinto, sabellun ngajhi ampon èbhukuin ngajhi ka'dinto. Èngghi. Mangkana dhâbuna Rasulullah, tong bhâi marèn pas ambu nèka. Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Julusuka sa'atan fi majlisil ilmi la tamassu kalaman wa la taktubu harfan khairul laka min itqi alfi raqabatin." Cong, bâ'ân rèya ju'-toju' neng-ennengngè sèttong pangajiyân, ta' osa bit-abit. Tekka ta' neggu' kalam, tekka ta' neggu' pulpen, tekka ta' bisa nolès tekka ghun pèra' neng sahorop. Jârèya lebbi bhâghus ka bâ'ân jârèya ètèmbhâng dâri amardhika'aghi 1000 budhâk. Sanapa rabu sadhâjâ? 1000, onèng ka budhâk sampèyan? Onèng ka budhâk? Iyâ, padâ ta' onèng bân kaulâ. Jhâ' rèngan budhâk nèka neng masana Rasulullah, bâdâ masa perbudakan. Kèng budhâk nèka sanèka rabu sadhâjâ. Larang ta' larang tergantung orèngnga, jhâ' rèng budhâk nèka orèng. Èngghi. Kèng bisa dimiliki dan bisa dikala' manfaatnya dan dimanfaatkan. Artèna mon binè', bisa èkabinè sanèka ta'. Kèng jhâ' èjhuwâlâ, bisa. Ompama, mangkèn bâdâ orèng binè' budhâk, jâ-bâjâ omor 20 taon. Pas raddhinna ta' kala ka Dewi Persik. Ra-kèra sampèyan endâ' sanapa nèka? Iyâ, ma' pas èbuwân sapa sè nanènga, mangkèn mèra. La nèka bisa èkadhâghâng, bâdâ sè terro-terro. Ayo, bârâmpa kèra, jhâ' èbuwân, jhâ' tèka ghâjâ kana ongghuwân. Siap, mon èjhuwâl ka kalèbunna pola mè' bisa 20, neng ta' 30, iyâ. Dhu mon enga' Dewi Persik, kèna. Pas omor neng 20 taon. Insyaallah, katona bâdhi, iyâ, mon neng 20 bellina. Èngghi. Sèttong budhâk 20 ju. Enca'na Rasulullah lebbi bhâghus ètèmbhâng dhâri amardhika'aghi, artèna asadhâka pola sanèka jhâ' mola ghâmpangnga. 1000 budhâk. Mon 20 juta kalè 1000 sanapa? Ta' kèra bâdâ sè tao nèka, kan? Palèng mon ngangghuy kalkulator, kalkulatorra ta' kabuwâ'. Dhâri bânnya'. Toju' nèka enten attas undanganna kalèbunna kaulâ bân sampèyan. Tekka ghi' ta' ngajhi ghellâ' napa-napa polè sampè' ngajhi dhâggi'ân. La kènto ampon lastarè bhukuin ngajhi. La nèka sareng Rasulullah èdhâbuin lebbi bhâghus ètèmbhâng dhâri asadhâka 1000. Bârâmpa milyar ongghu, torè èkoca'aghi, ta' kèta. Hadirin para rabu sadhâjâ, samoghâ napa sè èdhâbuwâghi sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panèka tèbâ dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ neng sa'at mangkèn. Amin, Allahumma amin. Bhânten kaulâ nyo'ona du'ana, samoghâ nanda Ainur, Ainur èngghi? Ainul, la panèka akan tumbuh menjadi anak yang sehat dan cerdas, dan semoga anda èlmo sè bânnya', sukses hiduppâ neng è dhunnya kantos dâ' ka alam akhèrat, nyennengngaghi dâ' ka bhâlâ tangghâ, mabhunga dâ' ka orèng towana. Amin, Allahumma amin. Ana' manis moghâ dhâddhiyâ rèng-orèng ahli ibadah. Ana' manis moghâ dhâddhiyâ rèng-orèng ahli ibadah. Tèngka lakona èjâgâ, nyennengngaghi dâ' ka bhâlâ tangghâ. Tèngka lakona èjâgâ, nyennengngaghi dâ' bhâlâ tangghâ. Ya Rabbi bil Mustafa, balligh maqasidana. Ya Rabbi bil Mustafa, Allah, balligh maqasidana, waghfir lana ma madha, ya wasi'al karami. Waghfir lana ma madha, ya wasi'al karami. Allahumma shalli ala Muhammad. Hadanallah wa iyyakum ila subulis salam. Summassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.